Lõppenud Riigikogu valimiste tagajärjed on meie riigile äärmiselt kahjulikud. Eestis on võimule tõusmas ajaloo kõige vasakpoolsem ja globalistlikum valitsus, mis tõttu meie püsimine iseseisva rahvusriigina on sattunud väga suurde ohtu. Peale selle lasub valimistel pettuse kahtlus. Rahvuskonservatiivide kahjustamiseks algatati valimiseelsel nädalal koordineeritud laimukampaania ning e-hääletuse puhul ei ole välistatud tulemuse manipuleerimine Reformierakonna kasuks. Kui ka sinule on vastu võetamatu see, kuhu me ühiskonnana liigume, siis liitu Eesti konservatiivse rahvaerakonnaga. EKRE on eestimeelne, tõe ja õiguse eest võitlev rahva liikumine, millest on tänaseks saanud parlamendi suurim ja tegusaim oppositsioonipartei. Järgnevatel aastatel seisab meil ees raske võitlus. Peame tagama, et valimistel oleks pettus välistatud. Me peame kaitsma oma riiki massiimmigratsiooni, odava võõrtööjõu ning riigi teerulli poliitika eest. Me peame ära hoidma vaikiva ajastu kehtestamise ja rahva vaesumise. Iga meie liige saab anda oma panuse, et Eesti jääks eestlaste rahvuskoduks. Mida rohkem meid on, seda tugevamad me oleme. Erakonnaga liitumise juhendi leiab veebilehelt ekre.ee. Eesti eest! Konservatiiv ja rahvuslane Jaak Madisson leidis, et õige erakond tema jaoks oleks ikkagi Keskerakond. Ja Keskerakonna juht Mihhail Kõlvart teatas, et Keskerakond ongi üks konservatiivne erakond. Jaak toob Keskerakonnale uut energiat, ma isegi ütleks võib-olla uut särtsu. Meil on tekkinud nüüd väga tihe rebimine konservatiivsel teljel. Seal on Isamaa, seal on EKRE, seal on alles loodud ERK ja nüüd on siis ka keskkonservatiivne partei. Et kuidas tundub, et läheb raskeks teile? No tead, ei lähe sellepärast, et need, kes poliitikast paremini aru saavad, nägid, et EKRE tegelikult korrastus kevadel ja suvel päris tugevalt. Ja et seiklejad läksid minema ja need, kes tahavad liberaalidega hästi pehmel ja õrnal häälel rääkida, need siis hakkasid uut erakonda moodustama. Et siis muidugi see väide, et Keskerakond on nüüd konservatiivne, on päris huumoorikas. No isenesest ega poliitika on nagu vabatahtlik valdkond ja igas erakonnas ongi liikmeks olemine või sealt lahkumine iga enda otsus. Et selles mõttes see, et Madisson otsustas ju EKRE-st lahkuda, ju tal olid oma argumendid, otsustas Keskerakonnaga liituda, ju tal olid seal oma argumendid, eks me lähiajal näeme võib-olla, et mis siis need tegelikult nagu motiivid seal taga olid. Keskerakond on ei liha ega kala. Vaata, sa ise oled selle tõend, sellepärast, et kui Keskerakond nagu lagunema hakkas, läksid inimesed nagu väga erinevatesse parteidesse ja massiliselt, eks ole. Et EKRE-st enamus hakkas uut erakonda tegema. Vaated on samad, aga noh, tehnilised arusaamad liberaalidega suhtlemisest on erineva. Nii et ma ei arva, et Madissonil üle liia hästi läheb seal, sellepärast, et Eesti valijate toetus on keskile madal. Aga noh, tead, seiklejatel ja amatööristidel on Eestis üldiselt tihti ka hästi läinud. Meie seisukohad ja arusaamad Eesti tulevikust ka erakonna esimehega on peaaegu identsed. Väita, et nüüd Madisson leidis, et tema suurim ühisosa ongi Kõlvarti, Toomi, Tšaplõgini, Tšolkini ja teistega, et see on nüüd see koht, kus ta tunneb ennast nagu kodus, et ausalt öeldes see tuli päris ootamatult, aga kui ta ennast seal hästi tunneb, siis ega teda ei saa keelata. See on puhas avantüür, ta tunneb ennast sellepärast hästi, et seal ei ole eriti kedagi ees, kõik on ära läinud, et tal on lihtsalt puhas koht pulli teha. Mis puudutab rahalist seisu? Siis riigi rahalist seisu, siis see on meie tuleviku väetis, pole midagi parata. Õudne, aga sellega tuleb nüüd tegelda. Lähinädalatel hakkab valitsus kokku panema uut eelarvekava. Peamiselt tähendab see kokkuhoidu ja muidugi maksutõuse. Aga uus valitsus tuleb mühinaga peale, sotsid on seal viies rattas vankri all, hädaldavad, aga tavalist Eesti inimest pigistate täie rauaga. Te ei suuda ennast kehtestada. No väga armas, et EKRE niimoodi muret tunneb sotsiaaldemokraatide pärast, aga meil läheb hästi. Tegelikult ka valitsuse tasandil me oleme just nimelt suutnud kokku leppida selle, et selle julgeolekumaks on võimalikult laiapinne. Et see ei ole ainult nii-öelda tavaliste inimeste või madalapalgaliste mure, vaid sinna panustavad kõik ühiskonna liikmed. Ja kõige tähtsam põhimõte on pigistada maksudega viimast. Hinnad tõusevad lakke, see on reaalsus. Te võite rääkida, mida te tahate. Teod räägivad midagi muud. Ja probleem on selles, et te olete Reformierakonna nägu valitsus.
tee, mis tahad. Te ei suutnud õpetajate palka välja võidelda, praktiliselt mitte midagi. Ehk siis noh, see asi läheb keskmise Eesti kodaniku jaoks üha halvemaks ja see valmistab mulle suurt muret. Ja see, et majandus langeb, valmistab ka meile muret kindlasti. Aga miks me räägime üldse maksutõusudest, on ju see, et on vaja julgeoleku eelarvet kasvatada. Kui meil oleks täna, 40 mandaati parlamendis, loomulikult astmeline tulumaks, oleks normaalne pangamaks, ettevõtte tulumaksu küsimused, varamaksud kindlasti jõukamal osal ühiskonnast, küll neid ära teeme. No nüüd te tõestasite, et tuleb veel jõhker koorem peale, kui sotsid võimule saada. Loomulikult, meil tuleb raskel ajal teha mõlemat, nii panustada läbi laenude, aga ka läbi maksude, rohkem riigikaitsesse. Ja ei tohi ära unustada teisi valdkondi. Sotsiaalvaldkond, tervishoid, energeetika, majanduse elavdamine, kõik need on olulised.